raða púslum í lítinn kassa og upp í vinstra horni. Þú deila bara svona segja honum að gera ekki þetta, fara frekar hingað. Passa hann fari ekki á henni hólunar og á kallana. Og þú ert að komast að bútinum úr loftbelgnum. Þú ert oft til að endurtaka hlutina. Og þá getur maður bara sett endurtaka, valið síðan bláa blómið og maður þarf kannski að fara áfram og til hægri og áfram og til hægri og áfram og til hægri til að fara til bláa blómsins. Þá getur maður bara sett áfram og hægri og þá endur hann tekur hann bara áfram og hægri alveg þangað til hann er komin að bláa blóminu. Box Island er skemmtilegur þrautaleikur sem kynnir krakka fyrir grunngildum forritunar og eflir rökfræðilega hugsun og er fyrsti íslenski leikurinn til þess. Í leiknum taka krakkar þátt í ævintýri á eyjunni Box Island og þurfa að beita ýmsum grunngildum forritunar eins og lykkjum og skilyrðisetningum til þess að ferðast áfram. Komið til okkur hérna í vor og leiði tveimur hópum hjá okkur að prófa. Krakkarnir skemmtu sig bara mjög vel þegar voru að prófa og fannst þetta bara mjög áhugavert og lærðu mikið. Vandamálið er að krakkar fá almennt kynningu á forritun allt of seint. Við vildum í raun og veru búa til upplifun sem væri fyrst og fremst skemmtileg en samhliða því myndi auðvelda fyrstu skrefin í forritun. Það að kunna tölvur verður í framtíðinni jafn mikilvægt og að kunna lesa og það verður grundvöllur þess að fólk geti unnið sín störf vel. Þetta mun snúast það að kunna að lesa, skrifa og forrita. Forritun er og verður læsi 21. aldarinnar. Ekki spurning.